saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatano wa matukũ 24 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na no ũthokye tũũmanĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Hii siasa, sisi ndio mafundi wa hii kitu. Ũkunĩkĩli wa TIFA kwonany'a President Ruto nĩwe ũtongoetye ĩsembanĩ ya ũsumbĩ. Kalonzo leo ũkĩte ta mũsumbĩ wa thanthatũ Kenya, mũikakengwe nĩ mũndũ. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Na Kalonzo nĩwĩsĩ Ngai. Ngavana Wavinya kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ndiketĩkĩle kũvalaanĩka na kũkwata mbau Kalonzo Musyoka kwosa ũpresident. Nthĩ ĩno yĩ polisi, na twĩthĩawa twĩsĩ kana twĩ lolini twĩ polisi. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wake wa kũneena ta mwene nthĩ, ena ũthasyo wake wa kũthi mũrengo ũla ũkwenda wa kĩsiasa. Ene nthĩ kũkĩlya makũlyo kũkonĩa ĩtambya ya silikalĩ kũminana na mbũlĩli, menda kũtavw'a nĩkĩ ivithũkĩaa ũlei w'oka. The government of Kenya has deliberately placed young people at the center of everything we are building. Na silikalĩ kwambĩĩsya walany'o wa kũmanthĩa mũika mawĩa, ene ianda mayendeka kũtetheesya. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwanya. Na ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa ĩkũlyo itũ ya ũmũnthĩ nĩ kana nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA ũla ũkwasya kana President Ruto nĩwe ũtongoetye ĩsembanĩ ya ũsumbĩ kwa oyu. Ũitũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA ũla ũũweta kana President Ruto nĩwe ũtongoetye ĩsembanĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa oyu ena kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100 katĩ wa nĩ Sifuna na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana vatielye myei 13, Akenya meyumĩlye ũnyuvaninĩ mũnene na kũsakũa atongoi myanyanĩ kĩvathũkany'o. President Ruto nĩwe wĩ na ũatĩĩi mwingĩ katĩ wa atongoi ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ ũsu. Ũu nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA, vala kwĩanana na TIFA ũnyuvani ũũ ũkatwaĩĩw'a ũmũnthĩ no kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100 kya Akenya kĩmũsakũa President Ruto, na akaatĩĩwa nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna ena kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka ena ũatĩĩi wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Ni mbaya hii. Ni mbaya hii. Asante sana. Ũnyuvani mũnene ũkatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katĩ wa ateti ala meyumĩlĩtye kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident vayĩ ũmwe ũkwata kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kwongela kula ĩmwe, kwĩanana na livoti ya ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA. Kwĩanana na TIFA nĩ kana President William Ruto nĩwe ũtongoetye kwa ũatĩĩi ena kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nake ena kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wĩna kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100. TIFA yĩngĩ nĩyaweta kana kyama kya ODM nĩkyo kĩna nguma mbingĩ kwa kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100, kĩkaatĩĩwa nĩ kyama kya UDA na kĩlungu kya 17 ĩũlũ wa 100, vala kyama kya Rigathi Gachagua DCP kyosete mwanya wa katatũ na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, nakyo kyama kya Wiper kĩna ũatĩĩi wa kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana. Tifa yĩngĩ nĩkũweta kana kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya kĩũkwata mbau silikalĩ nthanthau, na vala no kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya kĩũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto na Oburu Odinga. Nthĩnĩ wa ngusanĩsyo sya ũtongoi kyamanĩ kya ODM, kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa ĩana kĩkwata mbau Edwin Sifuna kũtongoesya ODM, na vala no kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa ĩana kĩũkwata Oburu Odinga mbau kũtongoesya kyama kĩĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Too Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwenda mbaĩ ya Mokamba kũũngama na ũũmwe na kũtw'ĩĩka atongoi ungu wa kyama kya Wiper. Aineenea kũya Kangunda ya ũmĩlonĩ wa sua, Ngavana Wavinya nĩwaweta ũtongoi wa Kenya welekele kwĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, na ve vata mbaĩ ya Mokamba ndĩketĩkĩle kũvalaanĩka. Ũneeni wake ũiendany'a na wa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wenda President Ruto aeke ũkenga ene nthĩ kwa kwongela mawatho no nginya asakũwe ĩngĩ mwaka ũkĩte. Mboni Mũtĩsya na maũvoo asu. Wiper! Aineena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ na kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo Kangunda ũmĩlonĩ wa sua, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba yũngame na ũmwe, na ateti kwĩthĩwa na wendo mwingĩ na kũtana kũla nĩũvĩtĩa kenda kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩva? Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ ũmũnthĩ Raila ona atevo, nũndũ ena MPs me aingĩ, ena senators, ena women rep, ona nĩona andũ make ona kavulĩnĩ mainengwa wĩa. Tĩvũthĩthya Kalonzo nĩkĩ? Nĩwĩsĩ, kwani ko tĩmenete? Nĩtĩmenete? Tũeke kwĩmena. Nũndũ kwĩka syĩndũ ingĩ nĩ kwĩmena. Ona kengwa wendete mũndũ ata, kengwa nde na mbaĩ nde nayo. Ona famĩlĩnĩ, mũndũ ũla ũtembethaw'a e na famĩlĩ, tyo ũkanaw'a, akewa syoka va, ũsyoke va mũsyĩ, tiw'o? Mwa tafadhali mbaitũ, tũkwatĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wao. Aiweta vata wa ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ na atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ta ũu nĩwamathuthya kũlika kyamanĩ kya Wiper. Harambee! Harambee! Na ĩngĩ aimũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wĩna wĩthĩanu kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Vaa Masakũ tũikwenda mchanganyiko, na Ũkambanĩ hatutaki mchanganyiko. Ĩvinda ya ngũĩ nĩyĩkie ata? Na nĩmũtavya, asyo Kĩmaũ, asyo Ngũũ maĩ kw'o. Mwavũa ngũĩ ĩvinda yĩĩ Mũkamba tĩthela. Nĩmũũngama na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nenda na ũla ũte na Kalonzo w'onthe enũke vamwe. Tĩtie kĩvĩla tĩ kyamanĩ kya kyaũ? Kya Wiper. Ũla ũkũkwata akwate. Ũla ũte ũkwata Kalonzo nũkũkwata ũsumbĩ. Ta ngavana wa Masakũ nĩngwenda ũtavya ĩ, nĩnengwa PSs syana na ministers syana. Nĩmũmbĩw'a mbĩw'ei. Nĩmwambĩw'a? Nĩmwambĩw'a mwa mbaitũ? Nĩmwambĩw'a? Tĩmbwa tĩineena na Kalonzo na ngũlũ kũũya, tĩsĩ ithyonthe tĩneena na wasya wĩva? Tĩneena na wasya ũmwe. Kalonzo nĩwe ũkĩte ta mũsumbĩ wa thanthatũ Kenya. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Na Kalonzo nĩwĩsĩ Ngai. Kalonzo nĩwĩsĩ kyaũ? Ngai. Na andũ ma Kenya nĩmesĩ ũsu ndesoma thĩnĩ na nde ĩtomo. Nĩtwakwatĩanĩa. Ndeto ithi syakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla ĩngĩ nake waweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩendee na ũsesenga mwene nthĩ na kũmwatha maendeeo ĩvindanĩ ya mũthya, vate kwĩanĩsya maũndũ ala silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyathana nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩna. Nimeona serikali kuu imetangaza elimu ya vyuo vikuu iwe ya bure. Lakini nasema ya kwamba mimi nikisimama nikiwa hapa, nasema hiyo ni siasa ya next year. Nasema hivyo kwa nini? Kwa nini tusiendelee na tukuwe na free primary education? Kwa nini tusikuwe na free junior secondary education? Kwa nini tusikuwe na free senior secondary education? Ndio twende kule tunaambiwa vyuo vikuu. Hiyo naona ni uongo, kwa sababu Bwana Ruto anajua wale watu wa chuo kikuu, hao ni watu lazima wakuwe na ID na wakuwe na voters card. Anasahau vile ameabduct vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa abducted, wengine wamefungwa, wamefanyiwa mambo mabaya badala ya kuwasomesha. Sasa saa hii tunaona yeye anasema, saa hii sasa anataka kuwaadaa na kuwaambia ati vyuo vikuu, na kwa sababu anajua hao wanafunzi wanatoka kwa boma na kuna mama, kuna baba, anataka kutarget hao kwa sababu ya uchaguzi ujao. Hiyo tunaiona na tunasema tuanzie hapa chini tukienda juu. Badala ya kuanzia juu tukiteremka, hiyo hapana. Kuma Kangundo Ũmĩlonĩ wa Sua, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper kaũntĩnĩ ya Makueni, Jackson Ngovi, nĩwavũthĩĩsya vanene ateti ma Ũkamba ala meũkũlya Kalonzo kũlikana na silikalĩ. Ngovi asya ĩtambya yĩĩ nĩ wonany'o wa kana nĩmalikĩtwe nĩ ĩvwia nũndũ nĩmesĩ Kalonzo nĩwe ũkwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Titus Makau na maũvoo asu. Aineena ĩtina wa ũmbano wa kwosany'a mawoni nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Tawa Mbooni ũmĩlonĩ wa sua, Ngovi nĩwavũthĩĩsye vanene ndoto sya amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maimwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũthũkũma na silikalĩ. Aiweta kana nĩmalikĩtwe nĩ wia nũndũ nĩmesĩ kana Kalonzo akatw'ĩka mũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027. Maekane na ndeto sya kwingĩlĩa Wiper. Wiper nĩ kyama kĩ na ene. Wiper nĩ kyama kĩsĩkĩe nthĩ ĩno. Kyama kya UDA kũũ Ũkamba tĩikakĩtĩkĩla, na kĩi na avuasi. Ala mevo na avuasi maendete nũndũ wa kũnengwa syĩndũ sya kũya. Nĩenda kwasya kana kyama kya Wiper nĩkyo kyũkĩte kũunda silikalĩ. Weethĩa mbaĩ ila ingĩ nĩkũtwĩtĩkĩla, nĩkũtwĩtĩkĩla, nĩkũlya Mũkamba w'onthe vala wĩ, o na asu me UDA, mose ĩtambya na maithyũũka mone ũsumbĩ ũyũka Ũkamba, na mailika vau ũsumbĩ wũkĩte, nĩ kenda twĩthwe na ĩvuso ya ũtongoew'a nĩ Mũkamba. Mũsumbĩ wa thanthatũ etawa Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, na aa meũthi kũya mayasya aĩ Kalonzo oke vaa silikalĩnĩ. Nĩenda ũmatavya kana Kalonzo ti wa mwĩana ũsu, na Kalonzo ekĩĩwa kana eĩtĩwa nĩkwĩthwa nĩmene nĩwe ũkĩte kwosa silikalĩ, na nĩmeteele me vau makavangĩwa o vau, nũndũ kĩvĩla nĩkĩũka kwa Kalonzo. O ĩngĩ Ngovi nĩwavũthĩĩsye mbũmbano sya atongoi ma kyama kya UDA ila methĩĩtwe maitwaĩĩsya Ũkambanĩ maivatisĩte ta empowerment, aiweta ta methĩĩtwe maitũmĩa ĩvuso yĩĩ kũyĩa ene nthĩ. Ũvoo wa kamii vaa Ũkamba kũtindĩka ve vinya mũno. No ũndũ ũmwe na mbĩa kana ngamĩle ndono yĩsĩle ĩimanĩ ya Singani. Hiyo ni kitu ambaye ni ngumu na haiwezekani. Meina wathi wa mana, moke kũũ, etha timu ta ĩsu nĩ ya ũthi ũvingũa ovisi wa, yaani, ovisi wa police post, na andũ mekũmbana mathi makavĩndũe. Na ĩw'a makengie andũ kũũ, mala nĩtũĩke empowerment, andũ mayũka mainengwa 200, mayĩnũka, mainengwa 200, mayĩnũka. Hakuna pesa inapatikana, ile pesa ambaye imegawa kwa kila kikundi. Na nĩmookie matangaasya andũ kana nĩ 30,000. Ve andũ meũthi mainengana 15, 15 my pocket. So hiyo ni maneno ambaye hatuwezi kubaliana nayo. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ya Tawa Mbooni ũmĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya Wiper Patriotic Front nĩyongelanga kĩthito kũlũlũmĩĩlya mwonekano wayo kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩsĩla walany'o wa kumya mavundĩsyo ala maetete vamwe atongoi kyamanĩ kĩĩ kuma ilio mbunge nyanya. Maineena ala matongoesye mavundĩsyo aa, coordinator wa kaunti Waziri Bakari vamwe na mwene kĩvĩla wa Wiper Kitui South Isaac Malonza nĩmathingĩlĩla vata wa ũũmwe, mĩtuo mĩseo vamwe na kwaka kana kwĩkĩa mĩi ya kyama kĩu isionĩ, maiweta kĩĩ nĩ kĩeleelo kya kũkwata ũatĩĩi mũnene wa Kalonzo Musyoka kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ. Kyama kya Wiper vaa Kitui nĩkyambĩĩsye mũvango wa kũkwata vinya kuma nthĩ mũvaka ĩũlũ kwa kũkwata aatĩĩi aingĩ na amemba, vala amwe ma atongoi matongoew'e nĩ coordinator wakyo kauntinĩ ya Kitui, MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Waziri Bakari, na mwene kĩvĩla wa kyama kĩu kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui kya ĩtheo, Doctor Isaac Malonza, matongoesye mavundĩsyo ma kũvundĩsya atongoi kuma ilionĩ mbunge nyanya sya kaunti ya Kitui ĩũlũ wa vata wa kũkĩlya kyama kĩĩ na kwĩthĩwa na ngwatanĩo vamwe na nzĩa sya kũkusya aatĩĩi aingĩ. Ta ndongoi sya kyama kya Wiper, twĩ na ũtanu mũno nũndũ nĩtweethĩa na ũmbano wa kũvundĩsya ndongosya sitũ sya kyama kuma ilio mbunge syonthe sya Kitui County, syĩ nyanya, ilio mbunge nyanya sya Kitui County. Kwoou ũmũnthĩ nĩteethĩwa na training kana masomethyo, kĩsomo kya ndongoi isu sitũ sya kyama. Kyama kya Wiper nĩkyendee na kwĩthuthya na kwĩyĩkĩa vinya na kuhakikisha kana twendee kũkampeinia party leader witũ, His Excellency Honorable Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwosa kĩvĩla kĩla kĩnene kya ũtongoi wa Kenya ta president wa Kenya. Maineena nĩmaweta kana kwĩkĩa kyama kya Wiper vinya nĩ kũnenge mũtongoi wakyo, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vinya na ũkũmbaũ ĩvindanĩ ũkũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. Atongoi aa nĩmaweta kana kyama kĩĩ nĩkyaĩle kwĩthĩa na atongoi aingĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte kuma kĩla kĩwango, vala makũlya ala matekwata tiketi sya kyama kĩĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte maikathamĩe syamanĩ ingĩ, ĩndĩ maendee na kũkĩkwata mbau no kana kũmantha silikalĩ nene nakyo. Nĩtũkwenda kũthing'ĩlĩĩlya andũ maitũ ala makwĩtya ivĩla na kyama kitũ kya Wiper. Ũndũ wĩsa kwĩthwa mwĩsoe mũndũ ndanakwata tiketi ĩsu ya Wiper, nĩtũũmũthuthya ndakatete kuma kyamanĩ kitũ, eendee kũthũkũma na ndongoi ila ingĩ sya kyama, tũkwatane moko ithyonthe ta andũ ta Akamba, tũkampeinie na tũimũmanthĩa kula mũtongoi wa kyama kitũ, Stephen Kalonzo Musyoka, nũndũ tamina kwosa kĩvĩla kyu kĩnene, serikali ĩthwaa ĩ nene, vingwa maana ma kũtoloka ume kyamanĩ ũthi kũndũ kũngĩ, nũndũ twosa serikali, kĩla mũndũ onthe akethĩa e mũsũvĩe. Ona wĩ o vo, nĩmaweta kana kwĩthĩa kwĩna syama mbingĩ vaa Ũkamba ila ikwĩthĩa iithoosw'a, nĩmalũlũmĩilye kana kĩeleelo kyoo nĩ Wiper kwĩthĩa ĩtathingithĩka Ũkamba, na wendi woo nĩ kũmĩkĩa mĩno kana ĩlũme vyũ. Tunataka kuhakikisha kwamba hatutakuwa na upinzani na hatutakuwa na mashindano na chama chochote kile. Tunajua kuna vyama viwili vitatu tumeona vikitaka kujaribu kuongea na members wetu na wanachama wetu kutaka kuwatoa katika chama chetu, na hata kuna viongozi wametumiwa kuja kufanya kazi hiyo, lakini sisi kama chama tuko tayari na tumeongea na watu wetu. Tutaendelea kuchunga chama na kuhakikisha kwamba watu wetu wa Kitui wamejiandikisha kwa wingi kama wanachama wa Wiper. Watu wote wa Kenya na hasa hasa eneo hili wajitokeze kwa wingi sana na wajiandikishe kama wanachama cha Wiper, ndiposa sisi sote tusimame na kuhakikisha kwamba mzee wetu, kijana wetu, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩmo maũtũnenga ĩvuso ya kwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũnini. Ĩndĩ tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ, nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa TIFA kana President Ruto nĩwe ũtongoetye ĩsembanĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa oyu. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlili wa Kalawani. Aiee, nũndũ matavanasya ũndũ mesĩ mũndũ. Ũngĩ akasya, ĩĩ, Ruto e sawa. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, nĩtũkwĩthĩwa tũiendeea kwosa maũtũmani maku kana maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu wa TIFA wa kana kura ĩkakũnwa oyu, President Ruto nĩũkwata kura mbingĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ndeto ya mũtongoi yĩ vinya, na wasya wa mũtongoi nĩ wa kwĩthukĩĩw'a. Na yu mũtongoi wa kaunti ya Makueni, His Excellency Governor Mutula Kilonzo Junior, nũkwĩtha aineena na mbaĩ, mbaĩ ya Makueni, Masakũ, Kitui na Kenya kwa jumla, nĩ kwĩsĩla kameme ka Mũtongoi FM, 100.2 FM, kaunti ya Makueni, Masakũ, 107.5 FM, na Kitui, 103.3 FM. Ũneenany'a ũũ ũkeethĩa ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook wa Mũtongoi FM na kamemenĩ ka mavisa ka Mũtongoi TV. Nĩ ũneenany'a na gavana wa kaunti ya Makueni, His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 28 mwei ũũ wa 7 mwaka ũũ, kwambĩĩa saa 2 sya kwakya, vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne movundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa movoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa movoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩnothokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ĩtina wa President Ruto kwathana kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ nĩkũminana na mbũlĩli ila siendee kũthĩny'a nthĩ ya Kenya, yu amwe ma ene nthĩ kuma Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmokĩlya makũlyo kauta kũkonĩa mũvango ũũ, amwe moo mayenda silikalĩ kũelesya ene nthĩ mũno kũkonĩa ũla wĩthĩĩtwe ayĩĩva mbũlĩli ii kũvalaany'a mbũmbano na nĩkĩ syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa mbũmbano sya ũlei syoka. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa yu meweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli wĩthĩĩtwe ũitũnga nthĩ ĩtina na kũvalaany'a ũthasyo wa ene nthĩ, mamyenda silikalĩ kwĩanĩsya watho ũũ wa kũminana na mbũlĩli. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. Ĩtina wa ũneeni ũũ wa Mũsumbĩ William Ruto wa kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩvango kũmina ũtũmĩi wa mbũlĩli vaa Kenya, ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingi nĩmeenda silikalĩ kũelesya ene nthĩ kwa umĩlu ngalĩko ĩla ĩthĩĩtwe ĩiva mbũlĩli. Nĩkĩ mbũlĩli ii syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa ngalĩko ya ũlei yoka na kwĩthĩwa na ũseseei wa maovisa ma volisi? Ethĩwa nĩmomina goons, nasyo goons twĩsyona siki attack upande wa opposition, nĩ kũmaanisha mo ta silikalĩ nĩmethĩaa mesĩ who are the goons, na nũndũ nĩtũkwona mavinda maingĩ maki attack, ũkĩthĩa asikalĩ nĩmaendee na kũmanenga security. So, ona kĩu maneenie, nyie ta mwene nthĩ na ta mwĩkali wa kĩlungu kya Mwingi, nĩw'aa kwasya no ũseo matũeleangye mũnangango, nĩ kana wĩkethĩe matũmĩaa ũkyati kwasya nĩ mekũmina goons, nĩ kana wĩthĩe nĩ mahu the Kenyans mone kana mo nĩmekũfight, ilhali ĩĩ nĩ kĩndũ makĩtwaĩte politically. Maumĩle ũtheinĩ matũelesye syo nguni nĩ sya ũũ, nguni syĩvawa na ũũ, na vala nguni itũmĩwa, kĩtũmĩwa naũ kũla kwĩ mĩkutano. Nũndũ ethĩa nĩ nguni, twĩnesa kwona nguni ĩkũthi ũvalany'a mũkutano wa Ruto. Twĩnesa kwona kĩng'endilĩ kya kĩsiasa kĩũthi kũvalany'a mũkutano wa Murkomen. O wĩ o vo, ene nzĩ aa nĩmaweta kana ethĩwa ũtũmĩi wa mbũlĩli nũkũendeea kwĩthĩwa nũũvalany'a mũuo wa ene nzĩ na kũmavena ũthasyo wa kũtwaĩsya maũndũ ma kĩla mũthenya, maiweta kana nũtonya kũvalany'a o na maũndũ ma ũsakũani mwakanĩ ũkĩte. Kwona kũtonya kwĩthĩa na ũvalũku mũnene ta nzĩ ya Kenya, nũndũ ĩla andũ makwona mĩkutano ya kĩsiasa ĩendee na kũlikĩlĩĩlwa nĩ ing'ei kana mbũlĩli, andũ nĩmolikwa nĩ wia, andũ no malee ũthi ũkũna kura nũndũ makethĩa makwona ila ing'ei inatũmĩtwe kana ing'endilĩ ta syũkie kũvalany'a nĩ kenda kura syĩkakũnwe. Kwoou andũ nĩmatonya kwĩthĩwa me na wia wa kũthi ũkũna kura, na tũkũendeea naĩ ta nthĩ. Ene nzĩ aa yu maikũlya silikalĩ kwĩanĩsya watho ũũ wa kũmina mbũlĩli vaa Kenya, kũĩkĩĩthya kana mĩao nĩyaatĩĩwa nĩ kĩla mũndũ na nzĩ kwĩthĩwa na ũthasyo na mũuo wa ene nzĩ. Kwa ta mwene nzĩ, ũndũ serikali ĩkatĩĩe. Nĩnĩwie president na mũnini wake na minister wa interior maneenea goonism. Goonism njĩkethĩa serikali nĩyo ĩkũvangĩthya maũndũ ma nguni na ĩkwĩvitha wĩtĩ na witũ tũendee na kũmĩtwĩa goons. Or otherwise, ona opposition nao ndũkethĩa nĩw'o ũvangĩte nguni wakĩya kĩndũ kĩu no kĩtũkĩ kĩa nzĩ mbanganĩ twavya nzĩ na tũna nzĩ ĩngĩ, nzĩ ĩla ĩtwĩ no ĩno, no ĩno, no ĩno. Ĩkũlwela mĩtũvĩa. Ĩmanzolo ndũsolve thĩna ũsu wĩthĩe vo wa nguti waekanwa vo. Na wia mwingĩ twĩ navo wĩthĩe nĩwathela, nĩ kana wĩthĩe maendeeo nĩmethĩwa. Ĩ rivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. President Ruto nũumya ũthuthyo kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na thĩna wa kũkosekana kwa mawĩa. Aiweta silikalĩ yoka yĩtonya kũminana na mathĩna aa. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩsya mũvango wa kũmanthĩa mũika mawĩa wa Next Generation Kenya Youth Employment kũya State House e ngwatanĩo na United Nations Development vamwe na ene ianda, Ruto nĩwatangaasa wongeleku wa kũvotheewa kwa maũndũ ma mũika na kũkũlya makambuni kũnenga mũika myanya ya kwĩvundĩsya kana internship. Charles Kĩtavi na maũvoo asu. Karibu sana, Your Excellency. Maũndũ ma mawĩa kwa mũika nĩmo moosa mwanya wa mbee nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala President William Ruto waweta kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte amũika mũsitalĩnĩ wa mbee nthĩnĩ wa mĩvango ya maendeeo, na kana mwakanĩ tũendete, silikalĩ yake nĩkwongela ilovia ila ivathĩĩwe mũika myanyanĩ ya kũseũvya mawĩa kuma mbilioni 2 nginya mbilioni 5. The government of Kenya has deliberately placed young people at the center of everything we are building. It is a promise we made and one we intend to continue keeping, that we will be deliberate and intentional in creating opportunities for our young people. I can commit to you that, as a government of Kenya, we are going to increase the resources available from what we have committed this year of 2 billion shillings. Next year, we are going to commit 5 billion shillings. And depending on how the partnership grows between us and our development partners, we should be able to provide as much as possible until we get to the place where every young person graduating from university will know that they have an automatic 1-year internship in a place of their choice. President Ruto nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩmbene kũmanenga amũika mwanya wa kũkwata ũtũĩka maviasalanĩ moo kana internship. Aiweta kana kĩĩ nĩkyo kĩao kya kũtuma makwata mawĩa kũndũ kũngĩ. Before anyone becomes a master of a craft or profession, they must first become an apprentice. That is how skills are passed on. That is how professions are built. And that is how nations are built. The private sector must continue opening its workplaces, sharing its knowledge, and mentoring the next generation of professionals. Together, we can build a stronger bridge between education and employment. Nake mũtongoi wa ngwatanĩo ya nthĩ yonthe ya maendeeo, UNDP, vaa Kenya, nĩwatũngĩa silikalĩ ya Kenya mũvea kwa kũkwata mbau walany'o ũũ, aiweta kana nĩ wonany'o wa kana silikalĩ yake yĩ na wendi wa kwĩkĩa vinya amũika. Kenya is demonstrating exactly the kind of leadership that this new era demands. The government has made the strategic decision to invest its own resources in its young people. Invest in young talent do not simply give young Kenyans experience, they build their own talent pipeline. Fresh perspectives, new ideas, the future employees identified and developed early. The businesses investing in talent today are building the workforce they need tomorrow. Walany'o ũũ yu wa Next Generation wĩkwatĩw'a kwĩkĩa vinya amũika mbee wa 30,000 na kwongeleka nginya 100,000 nthĩnĩ wa myaka 3 yũkĩte, kwĩsĩla kũmanenga ũtũĩka matonya kũtũmĩa kũandĩkwa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Mwalimũ mũnene ũthyũmũĩe wĩa Anastasia Mutinda nũmathuthya amanyĩw'a mekatate kũvũthĩĩsya masomo ma kĩũvundi, aiweta tamo matonya kũmanenga wĩa kwa mĩtũkĩ kana kwĩyandĩka mo ene kwĩanana na ũmanyi na ũtũĩka woo. Maineena kavindanĩ kala maivikĩte kyathĩnĩ kya kũmina masomo kwa amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩmwe kya masomo ma kĩũvundi mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu Collins Kitaka nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kwĩkĩĩthya amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩmakwata mũvothi wa masomo nĩ kana maendeee na masomo na kũkwata ũmanyi ũla waĩlĩte na ũtonya kũmamanthĩa myanya ya mawĩa. Karo Mũnyoki nĩ mwandĩki witũ. Aimanenga ũtao amanyĩw'a na ala mamina kũkwata valũa sya kũmina masomo kuma kĩmanyĩsyonĩ kya masomo ma kĩũvundi kya Mumbuni Engineering vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Anastasia Mutinda, na ũla nĩ mwalimũ mũnene ũthũmũĩe wĩa, nĩwamathuthya amanyĩw'a o vamwe na asyai mekatate kwona masomo ma kĩũvundi ta matatethya. Aiweta asu nĩmo masomo matonya kũnenga mũmanyĩw'a ũtũĩka na ũmanyi kosinĩ syĩ kĩvathũkany'o, na kwĩthĩwa no atonye kwĩyandĩka mwene kana kũkwata myanya ya wĩa kwa mĩtũkĩ. So parents, feel encouraged that the system that you are under is keeping you clean and your children can start work with immediate effect. Become a job creator. Kenya needs innovators. If your welding skills, begin with what you have. If you repair electronics, build a reputation for quality and so forth and so forth. Collins Kitaka, ũla nake nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ wa Mumbuni Engineering, nĩwamathuthya asyai mekatate kũekeesya syana syoo mĩsyĩnĩ yĩla syamina masomo ma sekondarĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũsitwaa imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi no kana kũĩkĩĩthya syĩnekala mana na syĩthĩwe nĩsyakwata ũmanyi ũla waĩlĩte wa kwĩtethya ĩvindanĩ yũkĩte. Yĩika yĩĩ ya matukũ aa nĩkwenda encouragewa, nũndũ waia syana mũsyĩ, kambwa kate na skill nĩwakĩta ũkananga, wakanenga skill nĩwakaka, nase kana kaa wakanenga ũndũ wa kwĩka, ke engaged, they will think positively. Ĩla ũkũ think positively, kamba no training, kamba no catering, kamba no deliver, kamba no skilled labor force ta makanika. Ĩla ũkũthũkũma we mbwa e busy, na in the process, wĩthĩa kamba nĩ maũthũku ala maĩle engage, mayĩ engage nũndũ they are busy. So that will also make our society to be sober, nũndũ the youth mbingĩ ilekala mana, ikwete maũndũ ma mobile nini, but when they have training, they will engage in purposeful activity itonya matethya na itethya the nthĩ itũ in future. O ĩngĩ, Collins nĩumya wĩto kũla kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi mainavĩtwa nĩ mũvothi wa masomo wa silikalĩ nĩ kana methĩwe na ĩvuso ya kũkwata masomo asu na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Nĩneewie the president eta about free colleges and university training, na nasya kambwa nĩmekwĩkwa yĩlikwe all the institution vate mũvaka, both private and public colleges, nũndũ syana na kama nasya syana syonthe, they are Kenyans, na nĩ syana sitũ. na vala ka choose kaĩle ũtethew'a kĩ o vau ka choose, nũndũ kena kĩtumi kya ũ choose koke vala kenda. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ngwatanĩo mĩvĩanĩ ya kĩmbene na ĩla ya silikalĩ nĩyambĩĩsye walany'o wa kwosany'a mawoni kũkonĩa kũseũvw'a kwa mũtalatala wĩ mwanya wa maendeeo nĩ kana kũkonĩa ene nthĩ nĩ kana kwĩthĩwe na umĩlyo ũtwaĩĩsyanĩ wa wĩa wayo. Aineena, mũũngamĩi mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, Engineer Kefa, easya mbili ĩno kana mũtalatala ũũ wavĩtũkĩthw'a nũkũũngamĩa mĩlatĩ mĩnene yĩ vo waki wa malelũ katĩ wa mĩlatĩ ĩngĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa ya kĩsilikalĩ na ĩla ya kĩmbene, Engineer Kefa Seda, nĩwaweta kana walany'o ũũ wa kwosany'a mawoni wĩthĩwa ũvanĩte kwaĩlya na kũkasya mĩlatĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya maũndũ ma waki wa malelũ, vala ũkũweta kana kũseũvw'a kwa mbili ĩĩ yĩ mwanya ya mwaka wa 2026 yĩthĩwa yĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũũngamĩa mĩlatĩ ĩĩ kwĩsĩla mĩao kĩvathũkany'o na ĩla ĩkũvikĩĩa kũseũvw'a. We have to think of alternative mechanisms that will help us in infrastructure delivery. As we all know, our budgets or fiscal space has shrunk, and therefore some of these mega projects we are talking about cannot be implemented through budget. So we have to think of alternative mechanisms on how to deliver, and that's why PPP comes in handy together with the National Infrastructure Fund. So it will be important for us to have your views, listen to you, think of where the pain points are, then we address them accordingly and we work together as a nation. Nĩwaweta kana ĩtina wa kwosany'a mawoni aa nĩmakũvikĩĩa kũtwaa mũtalatala ũũ mbungenĩ nene, vala mbunge ĩkũvikĩĩa kwoselela na kũmĩtũnga ĩngĩ kũla kwĩ ene nthĩ ũtanamba kũvĩtw'a ovisinĩ wa President na kũvĩtũkĩthw'a kwĩthĩwa mwĩao. And therefore, once we complete this process, we'll have to subject these particular amendments to a parliamentary process. Parliament has also its own pathway on how they conduct stakeholders engagement. But we initiate the process, we do the amendments, socialize with the public, we get feedback, we incorporate them into our documents, then we hand them over to Parliament so that they can also take it through their own processes. And I would want to let Kenyans know that as part of the parliamentary process, they'll also be coming back to you to hear your views also at the same time before they finalize on the process. And once they finalize, it will be taken to President, it will be debated in Parliament, then taken to President to assent it so that it becomes law. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ ĩvanĩte kwaĩlya mĩlatĩ mĩnene ya kĩmaendeeo ta ũla wa kĩmanza kya silingi bilioni 12.5 wa Galana Kulalu, na ũla ũvanĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna ma lĩu katĩ wa mĩlatĩ ĩngĩ ya kĩmaendeeo, vala yu waelesya kana mĩao ĩĩ ĩvikĩĩa kũĩkĩĩthya kana mĩlatĩ ĩĩ nĩyakuwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte na kũola kũkwama kwa mĩlatĩ ya kĩmaendeeo isionĩ. We've got all sorts of hue and cry about the time it takes to deliver a PPP project. And these are some of the things we are trying to deal with within our pieces of law so that we reduce on bureaucracies and make sure PPP move faster without missing a step or the requisite steps for processing or issuing approvals. Because time is money, and we don't want investors to have fatigue of waiting decisions to be made. So we want to see how we can collapse some of these decision-making points and in order to reduce on bureaucracy, to give them confidence and also give them visibility on how we do our businesses. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na nũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda wĩvĩta kũzũna ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye na ũkatina vala mũthenya ũmwe mbee wa vasia mathaũ ma WAFCON kwambĩlĩlya yu kĩkosi kya Harambee Starlets nĩkĩvũĩlye nthĩ ya Morocco kwambĩlĩlya kambeini yoo ya kũsyĩma kĩkombe kya WAFCON mwakanĩ wa 2026. Harambee Starlets mekatitiana na imwana na alany'a ma mathaũ asu Morocco wakyumwa ũũ kwambĩlĩlya saa 5 sya wĩoo. Sami Muteti, katini o vanini. Mũthenya ũmwe mbee wa vasia ya mathaũ ma WAFCON mwakanĩ ũũ kwambĩlĩlya, yu kĩkosi kya Harambee Starlets Senior nĩkĩvikie nthĩ ya Morocco kwĩyũmbanĩsya mathaũ asu. Athaũki ma kĩkosi kya Starlets mena mũĩkĩĩo kana timu ĩsu yĩthĩwa ĩivika nthĩnĩ wa semifinal sya mathaũ asu, vala mawetie ta meyũmbanĩtye ũndũ vaĩle kũkĩlya kĩvevelo kya nthĩ ya Kenya. Of course, personal goals zangu, kwanza mimi ni winger, a lot of crossing, If God atanibless nikipata bao for my team, itakuwa plus for me. Of course, it's a tournament ya kwanza mimi kuattend, so na expect more from me. Nifanye tu shughuli yangu juu makocha wameshanipea yenye wanaweza. Okay, for the team, kutoka tuanze camp huko Kasarani, imekuwa goal moja for the technical bench and the players. Of course, kufika semifinals would be the best for us. Tuende hata sisi World Cup na we are hoping juu kila kitu imepeanwa. Okay, sisi kama team tunajipanga kufika semifinals na preparation yetu venye tumeprepare, we believe that we are going to reach the semifinals 'cause tuna expect na pia tuko na hiyo believe that we are going to reach the semifinals. Lilikana Harambee Starlets mavika nthĩnĩ wa semifinals methĩwa na ĩvuso ya thaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup ya aka ĩmwe kwa ĩmwe. Wa kyumwa ũũ, Harambee Starlets makathaũka na alany'a ma mathaũ asu Morocco kwambĩlĩlya saa 5 sya ũtukũ nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mbee. Ndiripoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sammy Mũteti. Na ĩndĩ Sammy Mũteti weeka nesa ũkati na ĩmwe kwa ĩmwe kuma Morocco, na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi mathaũnĩ tũendea eĩtu maitũ ma Harambee Starlets kĩla ũseo kavindanĩ kala methĩa maititiana na eĩtu ma Morocco. All the best kuma Mũtongoi TV. Tũsonge na mbee vala mathaũ ma FKF League kauntinĩ ya Masakũ meĩthĩwa maikinywa wikendi, vala mathaũ 19 meĩthĩwa maikinywa. Amwe katĩ wa mathaũ asu nĩ vamwe na Kikombi Wazito FC methĩwa maithaũka na Masii United, Kaewa Silver Stars makakinyie na Matuu Homeboyz, Mumbuni United makakinyie na Traillink FC, Mutituni Sportive makatitiana na Makutano Stars, Sabaki United namo methiane na Katani FC, New Valley mekiane mbwani na imwana sya KCA University, Makongeni Sharks namo mekiane mbwani na imwana sya Kinanie Sportive. Lilikana kana mathaũ asu methĩwa maikinywa wa kyumwa ũkĩte na nĩ nthĩnĩ wa lingi ya FKF kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ kwa mathaũ asu makonanĩtye na FKF League kauntinĩ ya Masakũ, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, na ĩndĩ wĩna ĩvinda ĩvĩta kũzuna ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Kwa oyu nũtia mokonĩ make Mbeti Mwanya mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 kwendanĩ kwake mwĩĩ twĩthĩane mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi kĩwanzanĩ. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩoo kĩseo. Kwa oyu tiwa nesa. Maũvoo asu makonetye mathaũ nĩmo maũtw'ĩkya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1. Syaũngama saa 3, nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya tũendee na kũmanĩthya maũvoo maitũ ala tũkũmanĩsye. Sharon Ndinda no andetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ, kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 23.